that evlenme teklifi mi ediyor amına koyayım? Sikeyim. With the shot, it's Guijarro, Hernandez, and it must be. What a mess from Karen Garcia. That has to be the worst miss I think I've ever seen. Abla gözünü seveyim ya. At any level of football. Die Norwegerinnen, die sind jetzt da. Nettes Tänzchen von Berg. Pārtraukums līdz aprīlim šajā pasaules kausa kvalifikācijas spēlēs. Un neizdod šeit izspēlēt. Garia. Off the post. Thomas with the opportunity. Australia claiming that's a handball there. Well, it comes off the post. It's caught. It's not just one. Kart da vermemiş. He? Alta bak. He? Penaltı da görmemiş, kart da görmemiş. Harbi mi? Yazıyor ya orada. no card vision. Oo. Oha. Oy. Oha. Oy. Oy, tokat atıyor. Ananı sikeyim. Journey for Northern Ireland that just keeps getting better and better. O ne oğlum? Van Dijk amına koyayım. Gotta be has to be for Cyclist. I like the thought from Michael Daly to slow things down. All these players are about to go. The two of them having a little giggle here. Kaleci düştü ya. Ağlıyor. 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 Abi şurada bak. Ay. really looking sharp and in the mood. And already the US and steamroller mode. Yok offside. Ne offside'dı lan? Offside vermiştim. Offside mı verdi? Allah be. Nasıl offside lan? Those kind of names coupled with the Americans. Eyvah hataya bak. Slightly short ball there back to Stanway. Again, that will be chalked off for a foul on the keeper. It may have been given. Ama bu normal bir hata. İkisinin hata yapması ama saksağınca olmuş. O abi bu olur ya. Just offers something different, pace, vision. Eyvah. Eyvah. Kaçıncı oldu And Stanway. Aynı takım he. Aynı mı Forces it into the net again. And Aston Villa are having a bit of a shocker at the back. Ebrar Karakurt'a faul. Foul against Megan Rapinoe. Oh, and then Becca Moore. Showing what she thinks of it. Kalbi durdu amına. Tansiyonu çıktı amına koyayım. I didn't know what happened initially there, Jen. Good catch. Rolled with the throw. Ay. Görmedik. Neydi ki? Torgerson wrestles it away and then gives the ball away. Oha. Essayer de centrer. Excellent tour de Kesit. Bir daha verirsin ki. Oğlunu sikiyim. İzleyici direkt Onka'ya vurdu o pozisyonda. C'était bien parti, elle avait bien posé son pied. Bon, après, ça a été récupéré par presse.
Bon, presse aussi, voilà, c'est pas une joueuse qui laisse sa défenseur relancer tranquillement. Donc elle est revenue à la charge. Ha bunu biliyorum. Baba arkada ezan okunuyor, müziği kapatın var. Helal olsun, çok güzel bir davranış ya. Çok iyi bir davranış abi. C'est sublime ce qu'elle avait réalisé. Onu sikiyim. Ce choc entre Ağlıyor abi. le pied dans la tête. C'est impressionnant à vitesse réelle. Forcément, les soigneurs se précipitent directement. Il y a de la folle dans là, c'est sûr. Ouais, c'était très vite. Ça a été, le choc était très violent, très impressionnant. Le genou dans la tête complètement. Au niveau de la mâchoire, ouais. Ha gülüyor ha. ATABERK DOÐAN klası. 2 tane atmış. Bir tane daha atacak. Karşı takımda mühreme. Buraya bak abi. Baksana maç 7-0 ama. Zaten aynen 6-0-7 oldu. Burada sıkıntı çıkar. İstanbullu abla kızacak şimdi. Between Weaver and Edmonds bubbling over. Hogarth runs over to Edmonds. Kavga çıkıyor hem ya. Abi belli ama yani. Sıkıntı. Bu nasıl bir pozisyon derinliği? Bütün herkes burada amına. Scheidsrechter weigert de voordeelregel toe te passen voor Oranje. De veters van Roord worden uit de schoenen gelopen daar door Rezo. Takılmış ayakkabılar. Oy. Allah kahretsin. Ananı sikeyim. Siktir. Bakışın yok mu abi? Including Graham Hansen, but wants to go alone. She's hit the crossbar. 26 seconds in, and then the follow-up from Graham Hansen. Oh, goodness me. The worst possible start for Chelsea. Less than a minute played, and the Blues are behind. A freak goal, and Barcelona take the lead. That's incredible, really. Yapma bu usta. Abi ne yapıyorsun ya? Niye öyle şey yaptın? Çıkarmaya çalıştı topu. Bence top zaten girmiyordu ki amına koyayım. Oh, that was late on Daniels. Referee Lucy Oliver's got a decision to make here. The Bristol City coaching bench are up and are furious. Abla da maşallah. Oh, and it was touched to Alan. Helal be. Beautifully worked. Fantastically finished. And Ellen White in her first ever game against her former club. Güzelmiş lan kadın futbol. Eğlenceli. Ben zevkli. Abi şu video çok güzel bir video ama izleyemeyeceğiz. Evet. Yarın izlersin mi oğlum? Yarın yayın yok, cuma. Cuma işte be. Çölün ortasındaki